Rohingya Muslim TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja cúkkurbar, 20 tarík, 1 mac, 2023. Aijja óilde cúkkurbar, óilde uggwá bicí din Islamolla buli uggwá bicí boro, boro hoitta din, boro uggwá din, ebadotor din, Juma Toiba. Allah e Jumar fozilottu honókiyóre Allah subhanahu wa taala mahrum no gorouk. Yar mazé zedún añárar maa boin baf báiyain añárar message gán fúnibo, beggúnor añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar yar baade yiántu añárar advice group or mazé zeduggún báiyaine sola mocuwara gorí aiyór, hóbor wagera tuli aiyór, hóbor wagera dór, hotábattára hoór, nizor mozlum koumolla buli zar zehénot ziyán asé, nizor woktóre kurbani gorí óre goródde, Allah subhanahu wa taala ye onoráre jezaye khéir douk. Yiántu di dinódde boóut dilla hóbor wagera uri aiyér, boóut dilla hotábattára fúna zar, kissúye tatta mozak gorér, kissúye tecarar, kissúye galali gorér, kissúye bába sinta gorér. Boóut zon boóut dilla ferecani hálotor mazé fori giyói, boóut zone boóut dilla bába sinta gorér, endilla kiyólla óilo, en kiyólla óilo, ettór mosala kiyólla óilo, ettór mosala kiyólla ói faijje, eddúr luksan kiyólla óiye, endilla endilla tará ba tará añárar Rohingya koume báfanar mazé fori giyói. Foila cúrur mazé Allah subhanahu wa taala ye añárar Rohingya mozlum koum, ziíne nizor hókolla, nizor azadilla, cantilla ham gorér, mehénnot gorér, Allah subhanahu wa taala ye taráre hefazot gorouk, ar taráre tamam muckilottu de, aram biaramottu, ferecanittú Allah subhanahu wa taala ye mahfuz rakouk. Allar hañsé dua gorír hár woktor mazé. Hás gorí zero pointor mazé ziyán ekkán gótona óiye, gótona yián honó aijja noiya gorí óiye dé eén no, bolke boóut deri lóti añárar Rohingya koumor Bormar goórmentor dalal ókkol iíne yar boóut age lóti kucíc goijjé. Kucíc goríyoré honó mikká kamiyab nóoiyo. Aññí onoráre kissú furan hotá hoiyúm, cáyed onoráttu yad ó táibo. Toi yad gorái dibálla buli, yad óibálla buli óre onoráre kissú hotá hoiyúm. Foila cúrur mazé zaga zero point hoódde yián, no man's land hoódde yián zaga na Bormar andare, na Bangladecor andare. Yián ekkán duniyar andare zaga. No man's land ziyán asé yián. Yián Bangladecor bordarot ó no, Bormar bordarot ó no. Yiánor mazé ze manúic gún asé, manúic iín itaráre honókkán luksani na Bormar hókumote gorí faribó, na Bangladecor hókumote gorí faribó. Gorá foredde óile bibinno torika loiyóre goríbo, zeén niki yiántu dui din age Bangladecor sorhare goijjé, yar age odáhattu Bormar hókumote goijjé, onorá beggúne zano, Mog loi, Mog bagi loi military lorái gorór buli hoi, bumbari ókkol goijjé, héndilla tará ba tará ére maincór hañsé luksani ókkol goijjé. Yiánor mazé honókkán luksani gorí nofarí, yiánottú añárar báiyaindóre Rohingya mozlum ókkol ziín mazé tura gorí Rohingya mozlum koum Arkanor zominor hók loibálla, Arkanor zominor mazé wafes zaibálla asé dé manúic iínoré luksani goríyoré zaga yiánottú hátaibálla beca beci kucíc goijjíl. Kucíc yiánor mazé tará nakamiyab ói giyói. Nakamiyab ói baade añárar Rohingya mozlum koum yiánoré ódore sibi dóriyoré zaga yiánor mazé boóriye. Kiyólla boóriye hoilé zaga yiánottú tái nizor decór demand goríbolla, nizor decór hók loibolla, azadi loibolla, toiyari óibolla, e moksod loi eriyar mazé accíl. Toi iín bordac gorí nofaredde hodún Rohingya koumor bútore hodún Bormar dalal, Mogor dalal, Yurop Amerikar mazé táiyore kissú manúic ókkolóre diyóre, kissú fulic fiyada ókkolóre, yar age kissú rep ókkol, fanon ókkol, doson ókkol, híinoré diyóre zaga yíanor mazé yar age góillil, onora beggúne zano. Social mediar duara añára beggúne zani. Góli baade hítara zaga yíanot gólite rul kanun asé. Tuáñr górot gólite ó báiyain, buzíbolla hoiddíriya. Añár górot uggúa manúic aite, añár izin sára, añár ejazot sára añár góror mazé honókiye góli nofaribó. Góille dé óile manúic íba kosurban, manúic íba honó moksód loi góille dé, honó ejazot sára góille dé óile. Yíaiyó yar hoddin age onora beggúne zano, Bangladecór rep ókkol héndilla ARSO loiyóre miliyóre tará kissú ódode, zeén niki yíantu 2 din age ziyán gótona óiye, sim sim e torika loiyóre tará zaga yíanor mazé góllil. Toh góliyóre yíanor mazé civil dress loiyóre tará góille, honíkiyór ejazot sára, honíkiye nozane. Toh manúic íine here no man's land or mazé ze manúic gún asé, kiyólla doilla bodoilla torika loiyóre dahaiti ókkol góle, dahaiti goré, ikká goré, ukká goré, toi tará manúic íinoré dóri fellil. Toi here itará zeto guli solaiyé, ódattú Bormar hókumote solaiyé, endilla mazé tarár uggúa rebor fulic moijjé hoiyé. Moijjé de yían honó hosúri añára Ruáingga koumor no, hosúri yían tarár hosúri, tará nize baze here góille, góliyóre tará guli solaiyé, guli solar mazé ódattú Bormar hókumote táikke bordaror mazé, hítara yó ódattú solaiyé. Toi eggúare mara giyé buli hoór, hoózon zohómi óiye. Bolke Bangladecór hókumotottú manúic íinoré sáza doón sa, Bangladecór zodi hókumote zodi hók zodi bisar goittó, tuáñra here ejazot sára, giya sára, kengori giyó? Kissú Ruáingga koumor dalal ókkol, Bormar govormentor dalal ókkolottú thiañ loiyóre zaga yíanor mazé tará gólibolla kucíc goijjé de tolla. Bolke tará ham yían nogoré, nogorí baade zoggói bibinno torika loiyóre kemfor mazé yó tará beca beci zulum ókkol goijjé, manúic ókkol wafes zaibolla hók sára. Bormar zalim Buddhist govormentor moksód óiye de ki buli hoilé, Ruáingga koum asé de íinoré wafes liyaiyón, hók tok sára wafes aái zargói de óile duniyar sibattú, duniyar dórattú tará kissú basi faribó. Toh Bangladecóttu ehón Ruáingga koumor uore zedún thiañ hamai óiye, hamai ói giyói. 100 thiañ Ruáinggalla diyé de óile, 1 thiañ Ruáingga koumoré diyé de, 2 thiañ diyé de. Ar 90 thiañ tará decólla tará hórsa gorí félaiye, tará há félaiye. Híine honjotto fen no bóredde, aijja aró thiañ Bormar hókumotottú loi, héndilla hítara tinnán sairgán dec, hítara hárottur mazé ek táke Racia, Caina, India, Bangladec. Bangladecór mazé hókumot gorédde ende Bangladec dahásá, mogor Indiar icára sára tará honókkan nogoré, hás gorí govorment Cek Hasinar zibá asé íba. Toi ítara edún bazi goríyoré ehónor thaimor mazé zero pointor mazé zaiyóre honó hók sára, honó hosúri sára manúic ókkolor uore zai hámla goijjé. Muúntu Ruáingga koumoré diyé, bolke here ARSO deres finné, hér bútore rebor, hókumotor, BGBr, falana, héndilla fulic ókkol cámil óiye de héndilla, añárar mozlum ókkole deikké de héndilla hóbor fa zar. Aijja Ruáingga koumottú maa baf sára yetim fuain ziín táke, híinoré ze honó zone mariyóre zaigói fare, ze honó zone hítara hosúri goilleyó, hosúr bon noóileyó, ózode hítarar uore hosúrigán tulí diyóre, héndilla duniyar sistem ibá solédde. Ónora beggúne zano. Yíaiyó, aijja Ruáingga koumottú maa baf nái hísafe, murubbi nái hísafe, matoiya nái hísafe, aijja Ruáingga koumoré edún zulum, ítarar honó hók nái, zaga yíanor mazé zaiyóre taráre hámla goríbar. Muúntu Ruáingga koumor dhál diyé RSO buli hoói. Bólke héra RSO no, zeduggún Ruáingga koumor daáñit ókkol, dalal ókkol, Ruáingga koumor hók no sar manúic iín beggúnun zaga yíanor mazé cámil óiye. Hér bútore Bangladecór reb óite héndilla BGB aró oinno department ókkol cámil óiye hoódde héndilla hóbor faa zar. Toi hítara surha raitor 3 baze lóti hér góliyóre zaga zaga zai hámla ókkol gorí, gura gura fuain, bura bura manúic ókkol, tarár uore hámla goríyore beca beci manúic ókkol zokmi óiye, kissú manúic ó héndilla moijje hoódde hóbor faa zar. Toi yíanor mazé ehón Bangladecór canalor mazé, Bangladece yíanor mazé duniyai dóribo buli, yían ítara ódode Ruáingga koumor fíçor uore tulí diyé. Ruáingga koumor hodún begairot insán asé dé, Ruáingga koumor hodún namorot asé dé, hítarar uore tulí di, ehón hoódde ki Ruáingga, Ruáingga koume maramari diyé, tara tara gulaguli goijjé, yaba sodori gorér, folana gorér, tara tara furai diyé hoór. Lastor mazé nofari, edún maa boinainor górgin tara zalai di félaiyé. Iíne fet no bóredde hítara odattú mojbur óiyore Bormare kule farai zagói hoijjé. Manúic iín wafes aitó saádde manúic iínoré aitó no der, bólke aró dómki dedde hondilla, tuáñra zaga yían háli gorí do. Toi zaga yían háli gorí do, háli gorí dile yían tor bafor dinar zaga né, náki tor maar dinar zaga? Na yían Bangladecór zaga, na yían Bormar zaga. Toi iínottú ó báiyain buzí so. Toi báiyain ókkol, yar age añára onoráre beca beci aró maincé hoiyé dé asé. Muhajir kemfor mazé, yar age beca beci kemfor mazé oin ókkol dóra diyé, kem ókkol furai di félaiyé. Onorá añára beggúne zani. Ódode ende dó ziyán hoiyé, ARSA r fíçor uore tulí diyé, uitará fíçor uore tulí diyé. Toi yián de sok dahá tará nize baze hoódde, hoóiyoré oin dóra diyé de yíanottú buzí faribá de ki, yar age zeduggún karaim goijjé, muhajir kemfor mazé, bibinno kemfor mazé, iín beggún tará oin dóra diyé de yíanor sabut edde dolil yíanottú faa za. Ar yíanor mazé yar age zulum goijjé, karaim goijjé, hóraf manúic dórer buli hoi, ódode hóraf manúic uggúa no dóre de yían, gom gom manúic ziín asé, híinoré dóriyoré saza ókkol goijjé, saza ókkol diyé, yían onorá añára becók zani, Bangladecór fulic fiyada ókkole ódode gom manúic gúnoré dóriyoré ziyól diyé, gom manúic gúnoré dóriyoré tiya foicá gunári loiyé. Yían duniyar hañsé zainné de tolla buli, taráttu óhonor mazé bodacor baár ói giyói. Añára yar ageyó hoóilam, ekkena ekkena zulum ódde ya zudi añára zudi iínolla zudi awaz no tulí dóile, muúntu zaiyóre itará añárar uore beca beci zulum ókkol goríbo, beca beci ottasar ókkol goríbo. Aijja sómor báiyain ókkol, Bangladecór hókumote honó fikir sára hondilla gorí muúntu Ruáingga koumoré diyóre fisóttu tákiyóre zendilla gorí zulum ottasar ókkol añárar Ruáingga mozlum koumoré gorér. Yar age oin dóra diyé de híin ó hóraf manúic, ehón gorér de híin ó hóraf manúic. Onorá añára beggúnottú becar hom zana asé. Toi mor báiyain ókkol, murubbi ókkol, muhajir kemfor mazé zetodilla ottasar ókkol gorá báiye, APBn fulic, ítara zedún dahait ókkol Nobi Husina gurufottú thiañ loiyóre, zetodilla ottasari ókkol taráre sahara diyóre manúic ókkolóre mardar gorá báiye, manúic ókkolóre mara báiye, bólke añárar koumottú uggúa bála manúic uille híbare mari féla báiye. Toi iínottú beggúnottú dahá zar de ki añárar fiçottú Bangladecór hókumote faida tulé de yían, añáráre añáráre lagai di, añáráre añáráre mara bái, dóilla bodóilla gorí añárar koumor bála bála manúic ókkol duniyattú hótom gorí félaiyé. Mor báiyain ól, murubbi ól, ehónor thaimor mazé yó zedún ottasari ókkol zero pointor mazé ór, manúic ókkol bena hosúri, zero pointor mazé asé dé manúic inor hosúri ki? Decólla báfedde, decólla sinta gorédde, decólla fikír gorédde, yián ki ítarar hosúri dé né? Ar manúic ín de honó tuáñrar decór mazé aiyóre honó ekkán hóraf hosúri endilla de nogorér. Manúic ínoré tuáñra hon sábabe, hon torika loi, hon kanun loiyóre zaiyóre manúic ínoré, tuáñra manúic ínoré hamla gorór, manúic ínoré marór, háñror, manúic ínoré dóriyóre ziyól golai dito sór, ziyól golai dór, manúic ókkol bena hosúri dóri ainno goi zaiyóre. Yián de duniyar lo kanunor mazé nái. Manúic ínor hosúri táa foittó. Manúic ínor honó hosúri nái. Bolke manúic ínor hosúri goilló de tuáñrar decót no. Tuáñrar zagar uore no. Ítara tuáñrar zagar uore ailé tuáñra manúic ínoré dóri faittá de. Ó mor báiyain ókkol, murubbi ókkol, Rohingya zati ókkol, buzíbolla kucíc goró. Muúntu zaiyóre hálot aró hondilla óibo de. Hoduggún manúic sahara nafar, hoduggún manúic besahara ói giyói. Aijja dui dinor bútore ze hálot Rohingya koumor uore guzorer, ónora añára beggúne sóke dekír. Ar kessú manúic, begairot manúic, namorot manúic Rohingya koumor bútore asé. ARSA tók edde no tók zero pointor mazé, zaga yíanor mazé zaiyóre maijjé dé, hítarar hosúri zaga yíanor mazé zaiyóre maijjé goi dé háre, Rohingya koumoré. Hére mara hái de ítara cóhidor doroja dodde begairot ókkol. Manúic íne kengóri cóhid óibo de? Manúic íne ki kafer loi mukabela goittó gil de néki? Manúic íne ki kaferoré maitto gil de néki? Manúic ín cóhid ódde? Ruáingga mozulum ókkolóre maitto giyé de. Hítara honó tuáñráre maitto aiccé de noó to. Tuáñra hítarare cóhid hoódde, cóhid óiye hoódde. Ó begairot ókkol, ziíne zaiyóre Ruáingga mozulum ókkolóre hámela gorór goi, marór goi, ére moót de. Manúic ín jahannamot tikot duniyat táite loiyóre zoódde. Yar baade añí ar fáto kissú hotá hoiyúm, hokkán video clip duñrera, onora añára beggúne sóke dekír. Foila cúrur mazé hodún behasura, laricura daházar, ar kissú luwa tuwa daházar, híin loi tátta mozak gorér. Ó begairot Ruáingga ókkol, ziíne tátta mozak gorór, cúkuriya goró, tuáñra Ruáingga koumor bútore héndilla jinis toiyar gorí fare de, banai fare de, héndilla manúic Ruáingga koumor bútottu, tuáñra zatir bútottu, tuáñra fuainno cuainor bútottu, tuáñra koumor bútottu uçí aiccé de yíanor añárattú cúkuriya de, cabaci doonsa. Manúic ín loi añára tátta mozak gorón, yattún aró begairoti ar asé né? Alhamdulillah, cúkuriya goró. ARSA ki gorér, ki gorér, maincé sóke no dekér hoór. ARSA ki gorér, ki toiyari gorér, añára no dekír. Aijja munafekor duara onora becar hom kissú zani faijjó. ARSA ye boi no táke, suru samana tará nize húde toiyari gorí fare de héndilla ham ókkol tará nize húde goijjé de yían. Yían munafekor dolor zoriya fura Ruáingga koume zani faijjé, alhamdulillah. Mor báiyain ókkol, hás gorí ze mujahid báiyain ókkol asó, zeduggún duniyar uore mujahid ókkol guzori giyé goi, yá asé, tarár uore tará ba tará ferecani ókkol, mosibot ókkol taráttu samne gora foijjé. Boddac edde sobur goijjé, híinor mazé tará kamiyab óiye. Yá yó mor báiyain ókkol, añára Ruáingga zatir ziín hás mujahid báiyain ókkol asó, onorá ferecani noóiyo, naummid noóiyo, dil mon cánti rakó, sobur goró, bordac goró, Allar uore biccác goríyoré, yekin goríyoré, Allaye nosórot dibo de yían, Allaye hefazot goríbo de yían, Allar uore furafuri biccác rakíyoré onorá sobur goró. Incá Allah, biiznillah, ek din no ek din sóoredde zuwóre hámaha Allaye kamiyab goráibo. Allar rosule zodi mozbutor sáte zodi dóri táikto de óile, sobur edde Allar uore sobur, biccác, yekin rakíyoré sobur goródde óile, Allah subhanahu wa taalaye tuáñrare nosórot goríbo. Mor báiyain ókkol, Allaye hás goríyoré ziín mumin ókkol asé, tarár uore becók boóut dilla imtihán ókkol goré. Mumin, musolman ziín asé, híine bordac gorí fare, bordac gorí sobur goré. Kiyólla taráttu Allar uore yekin asé de, Allar uore biccác asé de. Yá yó onorá Allar uore yekin rakó, biccác goró, Allaye onorá nosórot dibo. Yar baade dusra nomboror mazé ar kissú hotá hoiyúm, hás goríyoré ze Ruáingga koum ókkol añárar zatir bútore, añárar zatir bútore molor namor mazé kolongi ókkol, molor namor mazé jahil ókkol, hér bútore zibá Abu Anas, Fozol Kobir, jahil zibá asé, yar baade Hamid Husen, Shuaib, jahil, Mole Rofik, yar baade aró bibinno dóronor manúic ókkol, ziín ARSAr namor mazé táiyoré tuáñra zedún hórafi ókkol goijjó, ARSAr mazé hóraf manúic tái no fare, tuáñrar hórafi iín faiyóre tuáñrare sáza di, tuáñra hosúri goijjó de, din Islamor hélaf goijjó de, tonzimor rul kanunor hélaf goijjó de, zedún WBR ókkol asé, híyalotí onoráttu manúic iín loi taalukot asé, manúic iínottú tiañ foicá onorá loita de yían furafuri sabut edde dolil asé. Iín sabut edde dolil faiyóre tuáñrare sáza ziyán diya foijjé, bolke tuáñrare zeddúr sáza diya foittó, héddúr sáza tuáñrare no de. ARSA bicí rahámot ola. Amir sáb, jenab Háfez Ataullah sáb bicí rahámot ola. Aijja íbattú rahámot no táito, tuáñrare yían mazé hótom gorí feli faittó. Tuáñra zedún karaim ókkol ARSAr namor uore táiyoré muhajir kemor mazé goijjó, maa boin ókkolore zulum goijjó, tuáñrar kamanor mazé manúic ókkol kemfe kemfe zaga zaga zimmadar ókkol banai diyoré, híinottú tiañ foicá loiyó, zulum goijjó. Iín ARSAr bodnami óibolla buli goijjó de. Yar baade Amir sábe zani baade tuáñrare loi zaiyóre duña maijjé, ó begairot ókkol. Tuáñra moloi buli hoódde no, moloittú ze hammán gorá foittó moloi ókkol ham yían no gorí, tuáñrare dura ká maijjé? Aijja tuáñrare dura mari baade, aijja aiyóre am fam, muhajir kemor mazé, yar baade zero pointor mazé zaiyóre, tuáñra Murbani zaiyóre, tuáñra ziín zaga ókkol dahá di diyóre, Bangladecor reb fulic ókkolore fúañti loi zaiyóre, ziín hamala ókkol goijjó, yíanor mazé tuáñra kamiyab óiyo buli táijjo niki begairot ókkol? Kamiyab no óiyo, tuáñra na Ruáingga koumor dórattú basi faribá, na Allar dórattú basi faribá. Allar gozob tuáñrar uore ankoribor bútore foribó. Yar baade gota haliya 19 tarikor din Baluhalittú kemor mazé, hás gorí Singiri farar kem asé de yíanor mazé tuáñra ze miting goijjó, kemore abbar ottisar goríbolla, zalai dibolla. Ruáingga mozulum koum, hás gorí añí tuáñrare hétab gorír. Manúic iínoré lof faiyé dé óile, itarare Bangladecór hókumote muúntu diyóre, ódode kemforot zalaibó, haribó, maribó, kiyólla? Tuáñra wafes Arkanot zaiba óilla, duk fodde óile, tokolif fodde óile, tuáñrattú húd bohút tuáñra wafes zaiba goi. Zeén niki zero pointor mazé oin dóra diyé, zolai diyé, manúic mojbur óiyore kulo farai goi né. Toi tuáñrare eriyan goille tuáñra yó mojbur ói kulo faraiba goi né. Toi yíanor mazé zibá uggúa Bangladecór hókumote Bormar loi taaluk goríyore tiañ foicá loiyé, híbar mazé tará kamiyab óibo. Kamiyab óito nodiyó. Kamiyab óito nodiyó iínoré. Tuáñra mozbutor sáte, ittifakor sáte, sulukor sáte tokor dóile, manúic iínoré lof faiyé dóile, dóriyore duniyar muúntu video gorí tuli do. Hé tuáñra dahá zaibó. Tuáñrare hítara mari no fare, hari no fare, tuáñrare zaga diyé diri. Tuáñra zodi awaz no tuló dóile tuáñrare mari faribó, dóri faribó. Awaz tuló dóile hítara mari no faribó. Incáallah, biiznillah, ankoribor bútore hítarattú iín beggún óli diya foribó. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, murubbi ókkol, ze honó zagar mazé zulum añáráre Arkanor mazé añára zulum háite háite bordac gorí no fari. Sáhara loibolla ze zagat aiccí, añáráre sáhara diyé buli hoi, aijja añáráre tará ódode torika loi loi ere bútore bútore zulum gorér. Añárar namor mazé tará tiañ foicá hamar, añárar namor mazé baáttu tiañ foicá loiyóre 100 tiañ zagar mazé añáráre 2 tiañ, 2 tiañ der. Ar duwam 100 tiañ tará gola felar. Ó bazi ókkol, báiyain ókkol, hósala, hósala rakó, mozbut óiyore, toiyari óiyore, ittifak ittehad óiyore, hóraf manúic ziín asé, iínoré tuáñra video gorí duniyar hañsé tuli do. Kiyá itaráre Bangladecór hókumote no dóribo, bolke hítarare fára dedde endilla dahá za dé fulic ókkole, Bangladecór fulic ókkolore. Boóut sobur goijjé, boóut bordac goijjé añárar Ruáingga koume, sobur edde bordac beniyomor baár ói giyé goi. Acá gorí mor baf bóin ókkol buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.